Tuni kin kho ta khat kanei na. Tuni hi video sem lou di kati ni jong le. Nangho, kakipa na chu nangho nang nei kipapi uvin tia. Hi tuni hi video kan sem hin. Hi chu nangho nang gunchu tai na ve mi lang. Kakipa na chu jo ta lam het diu hin na. Jo le kan vetsah ding hi ipi chu kakipa na ham, ipi chu kakipa lou na ham na. Chu chu nan het diu hin tua hi. Chu ai khat le koma chu kache di hin na. Mun kalhun ten le, video chu kap thei di kan ban kap doh di hin te. Tu na nga han un lang, chuban le, chi channel a, na tha ni a le, like, share, subscribe ni na bolpi un lang. Dingin i kiti mu ve. Tu hin, khai le, amun lhun ten le, all in nan vetsah ta un kate. Khai le, tu hin amun kalhung tan na. Ipi kala, ipi chu kakipa na ham ti chu nan het diu tai o. Tu hin, kakipa na chu kan vetsah tai. Ten, ten, ten. Het ta vam. Ten, ten, ten. Het ta vam, het ta vam. Het ta vam. Ten, ten, ten. Ti hi. Pai tua kan vetsah ni o. Tunia chi kakipa na pen chi a. April Fool dia kan lhep ni ve ti jeng. Mua April Fool dia chu na, gari kan lhep ni bou ve. Gunchu ta na ve ho jouse kom, na ve ho jouse koma kipa thu kong sei in, chuban le, chi sanga hoi jo le pha jo kan bol ding a, nin support to pe ding dingin, kan tim ve. Ahile tunia dingin hichan hin chai tang ding, in vet pi ho jouse chunga kipa thu kong sei.